Rostoj mili, witajcie, jo jest sznita, a w zasadzie to jo jest Rzymła. Czekajcie, łopierona. Jo jest linkera tak zwano. Czekajcie, jo się zdupiła na zole, jo to pa, jak jo te szolki zdupia, czekaj. Pa, jak jo gichna, i no to nie ma takie poleku. Czekajcie, dobre, nie w ta zajta. O, pa, ciul dobitka. Teroski stowek nie mogę wleźć. Nie do kary, nazot, nie do kary. Nazot, no, ci godą, Jerona, co ty robisz? Czekaj, dobra, idziemy, do przodka, maszerujemy, ciul. Piękne to było. Czekajcie, bo mam jeszcze inną minuta. I muszę, dobre, tyn, łopierona, jak mnie sztajgło. Dobra, czekajcie. No nie w ta zajta! Co ja robię? Jako ja głupio Rzymła. Czekajcie chwila. Większo zajta muszę iść. Dobre, po tymu. Dobre. I no i na ten borsztajn nie umie teraz wleźć. Dobra, ida w to. Pa, ida. Pół minuty mam jeszcze. Czekaj, ida. Dobre. No, teraz tak, i no muszę teraz kręcić. Rona, nie w ta zajta. Dobre. Troski. Czekajcie, już bez mała 15 sekund i no mam. Jo to dupca, mnie zerwie. O! Pa jak tyrpło, ale ciul. 4, 3, 2, 1, tela. Ale demolka, ale jo to zrobiła. Jo jest najbardziej szalono Rzymła z całej piekarnie. Padą. Dobra, zobaczymy co mamy na następny dzień. Bo jo się traju muszę powiedzieć, jo się nie wyszalała za fes. Łosdup wszystko. Kajmy są. Ej, coś, to dupca. Ty dziecię nic nie zrobił. No w sumie fajnie, jo nawet nie musiał nikaj włazić. Sam mamy jakieś flaszki pobierze. Stać. Jo jest magnetyczno. Jo jest tak widzę, że jo jest tako linkera magnetyczno. Linkera, jakby ktoś nie wiedział co to macie linkera to jest tako długo Rzymła. Tak jak paluch, jak to się go do... Inaczej, dobre. Albo ty się czasem na kierownica od koła go do linkera. Bo ja bym musiał tego zdupić i no... Znaczy ja bym musiała, przepraszam, już się potraciła w to jest. Czy jo jest dziołcha, czy jo jest hobna, czy Rzymła. Rzymła to co to macie Rzymła? Rzymła to masz dziołszka, nie? A jakby był synek, to by był co? Krepel. No to krepel to jest synek. A Rzymła to jest... No dziołszka, no przynajmniej podług mnie by to tak było, nie? Ale nie wiem. I on nigdy nie robił za piekarza w piekarnie. Bekeraj? To ja nie wiem. I no kreple w dupią jak macie tłusty czwartek. I na śniadanie jem klapsznita, albo Rzymła, albo kołocka nowy czasem się zjem. Dobra, bo ja sam dupca. A to te flachy tyn. Nie chcę powiedzieć tak brzydko. Tego, wiecie co. No wiecie o co łazi, nie? Dobre, czekajcie, cisnimy. Ja muszę wleźć, muszę być wyżej. No jak ja to mam zrobić? No ja teraz nie wiem, ja zgub. Czekaj. Jako jest. Nie! Już się czas kończy. 4, 2, 1. Ale demolka. Jo to dupca. Czekajcie, jo muszę jeszcze raz. Dajcie mi ino jeszcze jedno szansa. Stacja benzynowa, to się go do tankstela. No bo ja się teraz fajniście sam. Łoskolibia. Oby na wiatr na mnie. Dmoł. Dobra, no teraz muszę na ten borsztajn wleźć. Muszę i tak byda pruł te flachy, byda proła. Przepraszam, byda proła. To jest dziołcha, to jest Rzymła.
I no tak muszę bardziej tak... O! I teroski, jak jo się majtą. O! Dobre, i teroski muszę... Czekajcie, tak jakoś by tak... Kurde, Jachoby ciulik, albo... Nie będę go dół. To jest łożkliwe fest. Czekajcie. O, zdupia wszystko. Wszystkie zajty. Możliwe. Dobra, teraz gipko. Cisnymy. Na ten drugi borsztajn. I no ja muszę... I no ja muszę trochę bardziej... Ja, jakby tak i... Nie! Co ja zrobiła? Już się podciepła. Nie, Rona. Dobra, czekajcie, no. Co ja robię? Ja skokom po jakimś... Ło! A sam jeszcze są flachy zadekowane. Na tyraj, to smola. Pa! Łopie, kabzla odleciała. Ja ją zaraz sam zrobię. Czekaj, już się zablokowała. O, kurdyno. No, będzie się, czekaj. Nie, będzie, pa. Zarobię damy 2 miliony punktów. To dupca, czekaj. I no muszę teroski... No kaj... No, bo mnie się czas kończy. 3, 2, 1, nie po mnie. Ale demolka, ale jo to zrobiła. Zrobiła to. Nie zrobiła. Czekajcie, to ją muszę jeszcze raz. Jeszcze jedną szansę mi ino dejcie. A jak nie poradza, to nie wiem. To już nie wiem, co ja mam zrobić. Zaraz się tam wydupia. Fajnie. Ta by to widziała. Dobre. Jak to godo... To rybca. Jak to godo mój ulubiony, roztojmiły kucharz. Bella! Fantastika! Wow! I no ja teraz... Co ja robię? Ja dostała... Nie! Nie! Po jakiemu? Ja nie chcę, ja chcę tam nazad! Chyba ja muszę się tam wdupić. Pa! I no to ciężko macie, bo trzeba... Masz wszystkich w doma! Już taki rzut wykonała teraz. Czekaj, już się chyca lewym i zrobię tak się... Majtna... Ej, no nie mogę. Kurde, wydupiamy stąd. No, wydupię. Ja mam 55 sekund, ja zaś tego nie zrobię. Rona... Miło zerwie. Dobra, pitej! Rzymła, pitej! To smola, czekajcie. Tak. Dobre, i teroski i muszę tak. I kurde, i tak będzie, to fajnie zrobiła. Czekajcie. Muszę tam. Nie! Ja nie umiem, ja nie poradza łazić, ja jest chyba ozarto, albo nie wiem. Co ją mam, ipi do łeba, mi coś na dekiel chyba pierę dziś. Pierę mnie! Czekajcie. Dali. I tak do wierchu trochę. Dobre, czekaj, jeszcze rozdupia. Kurde no. Szczerze, gorsza nota, że dostała jeszcze jak wcześniej. Ją wydupią. Tela, ja już nie mogę, mnie już nogi bolą, a ja już zapomniała, co Rzymły nie mają nogów. To Tela, ja była tako fano długo Rzymła, kero się mianuje Linkera. Eliście mieli rad z tego, co ja robiła. Łostowcie ta łapka, ten ściuk tam do wierchu. Podcie tam na Facebooki, na G2A, wszystko mocie tam na dole w opisie. Wszystko tam mocie stać. Tela ode mnie. Jo wydupią. I da się sprzedać w piekarnię.